Benze umbulelo ongazenzisiyo abahlali abasandula ukufuduswa kwiindawo zamatyotyombe emva kokuhlasela kwezikhukhula eKomani ngoFebruwari walo nyaka. Kanti ezi zikhukhula zibashiye bezimpula zikalujaca bengenayo nenye into emva kokuba izinto zabo zathi zemka namanzi. Inkxaso yokunceda aba bahlali ivela mbambo zone zeli loMzantsi Afrika, sithetha nje amanzi kunye nezindlu zangasese sele zikhona kule ndawo. Obebambele njengosodolophu wase-Enoch Mgijima nguChief Whip Ndlebe nowathi wathwaliswa olu xanduva sukela oko esisithwakumbe saqala. Kwingxelo yakhe lo kaNdlebe uyacacisa. SiyiEnoch Mgijima besiqala ukuyibona le nto kuthiwa yi-disaster. Namhlanje ke kungamayeyeye sishekelwe ngabantu abayi-13 abase-Riebeek, nabo bazawuza kule ndawo. SinoGift Of The Givers no-FNB, kodwa kwiveki ephelileyo besino-New Horizon from East London. Asonelanga ke kuba sizawukokha ii-temporal shelters ezingu-plus minus 300 kuba siyi-Enoch Mgijima sesiqalile ukudemolisha imikhukhu yaba bayi-227 balapha. Ngako oko wonke laa mntu phaya eGauteng, wonke laa mntu phaya eSilvertown simzisa kule ndawo. Sino-300 wee-temporal shelters ozawukwakhiwa kwakhona. Umasipalathi waseChris nguye umagalelo enziweyo ngabantu abohlukahlukeneyo oye waya kulaa bhanki yase-FNB, into ebangela sibe lapha namhlanje, wayocela uncedo, ecela uncedo egameni labantu balapha. I-FNB as ibhanki esetyenziswayo luluntu lalapha nesetyenziswayo ngumasipalathi waseChris. Iimali zikamasipala azibhankishwa kwenye indawo, zibhankishwa e-FNB. Yile nto ibangele into yobana sikwazi ukuba negunya lokuya e-FNB. Sithi FNB yoyele, sicela ungenelelo, nasi isimo enisibonayo esenzekileyo ngenxa yentlekele ibiyenzekile apha. Indeed i-FNB yasabela ngoba siye senza pha kubo ngomqikelelo isicelo sokubana xa benokubinza ngemali noko epha ku-1.5 million nangaphezulu. Yavuma i-FNB ukuyenza loo nto. Yile nto ebangela ubana sibe lapha namhlanje. Imali eligalelo esuka kwi-FNB yiyo eyenze into yobana makube njena. Yathi i-FNB, Chris asizuninika le mali. Into esiza kuyenza siyi-FNB, siza kucela iGift Of The Givers iyokusithengela ezi zinto zifunekayo thina sibhatale ukwenzela uba ezi zinto zikwazi ukuza. So ndizama ukuthi yiChris kwelinye icala ngokwesicelo esenzileyo yathetha ne-FNB, i-FNB yakhupha imali, then iGift Of The Givers yasebenzisa loo mali ukuyokuthenga ezi zinto sizibonayo namhlanje. So sifuna ke ukukhuthaza ngoba xa besisenze esi sicelo again siyiChris sifumene izidingo zabantu kwi-Enoch Mgijima Local Municipality ukuba zintoni ezidingwa ngabantu le mali esiyifumanayo kwi-FNB emayenze zona ezingumqoka ebantwini. Njengoko sisazi ukuba bakhona abanye abantu ebenze igalelo, kodwa sathi le imali kwa-FNB Enoch Mgijima sincediseni ngokutsho ukuba zintoni na eziphambili. FNB, through the FNB Disaster Relief Fund, we've been able to partner up with Gift Of The Givers and be able to support community members who were affected by the floods that took place here in Komani in February. Just for a bit of context, I think close to 2,000 community members were affected, and because of the funds that we have, we seek to support community members who have been affected by disasters through offering immediate humanitarian relief. Today is really a culmination of all the efforts we've been providing through assisting with the community shelters with bulk food to ensure that people are living in the shelters of food. And now that they've been moved to these new structures, we've been able to ensure that all the community members have the humanitarian relief that they have, and
basically today is just a handover ceremony to say thank you to the municipality for partnering with us, thank you to IGift Of The Givers, and to ensure that the community members get the humanitarian relief. So our message to our beneficiaries is that we're more than just a bank. We care about community members, and I think that today is just one of those days we want to have a handover ceremony. Kwindaba zeVukani FM, ndingululekani Bhota kumasipala wase Enoch Mgijima.